skiff will be ready when you are. เรามาต่อกันดีกว่าพาร์ท 11.2 เนื่องจากเล่นๆอยู่แล้วมีอาการวูบนะครับพาร์ท 11 เมื่อกี้ก็เลยตัดหายไปซะดื้อๆเลย แต่ว่าเราขี้เกียจตัดต่อใหม่นะขี้เกียจเอาคลิปมาตัดต่อกันเดี๋ยวอัปโหลดขึ้นพร้อมกันเป็น 11.1 กับ 11.2 ไงมักง่ายไหมเราต้องไปหามาธานะครับ What happened here? เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยมาเถอะ We need to find the others. เราต้องหาคนอื่นก่อนเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย If they are Martha, they have the Best off staying where we are for now, I reckon. Let's get you to a physical, shall we? Sid? ติด What said you'd ไม่ become? มีใครบอกว่าเจ้าจะมาที่นี่ I นี่นะ trust you don't mind. Also thought you might need some help. And it ได้ยิน appears ว่า you ต้องการความช่วยเหลือ realize. เหรอรู้ว่าข้าจะคิดถูกเหมือนกันนะ Could say that, yes. เจ้า They're saying the พูดถูก Imperials แล้ว descended like a storm. พวกอิมเพอเรียลบุกมาอย่างกับพายุอ่ะไม่มีใคร Martha ช่วย tried หาย to เลย step in and calm things down, but มาท่าจะ all ช่วย their มาไกล efforts เกลี่ย compelled นะ one pair of iron shackles and a hard mark. แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นผลน่ะจะรู้ไหมว่ามา Judging ท่า by อยู่ their ไหน tracks, they headed towards Sorrowwise Bay. To the Abbey sheltering Martha's bearers. The bastards. Jill and I will go after them. You take care of the people here. ข้าบัญชีจะตามดอยมาท่าไป But เจ้าดูแลที่นี่นะ before you go, one of the ก่อน locals เจ้าไป heard something. มีที่หนึ่งที่ข้าได้ยินมาพวกนั้นบอกว่า He calling said the soldiers were talking about a culling. I don't know how big this is, but it doesn't sound good. ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะนะ แต่ฟังดูไม่ดีเลย Be careful out there, Sid. You do the เจ้า same. เดินทางก็ระวังตัวด้วยล่ะซิดเจ้าก็เช่นกัน ตอนนี้ทุกคนที่นี่รู้จักไลฟ์ในนามว่าซิดนะครับ ถ้าเป็นคนใหม่ๆ ส่วนคนเก่าๆก็คงจะเป็นที่ตกลงกันแล้วล่ะว่าคนนี้คือซิด Cole is right. That was no tavern brawl. It was a message. But a culling. Bearers are the property of the Empire. The garrison wouldn't have the authority to act alone. The orders would have had to have come from higher up. ต้องไปทางไหนวะ ต้องลงสินะ How do? เช็คของซื้อไป That all, is it? ไม่ใช้อีลิกเซอร์เราห้าวมีแต่คนบาดเจ็บนะ มันควรจะวาร์ปไปไหมวาร์ปไปไม่ได้นะ ทางบังคับทางเดียวเลย บุกป่าเผากระท่อมอย่างแท้จริง แป๊บหนึ่งนะเราอยากสลับ มันสลับได้ไหม
เนี่ยอัพมาก็ไม่มีอะไรดี อันนี้เป็นพลังของฟินิกซ์เพราะเป็นของฟินิกซ์หมดเลยถ้าสมมติเราอัพมันเป็นมาสเตอร์ครับเราจะไปใส่ที่อื่นได้ไหมเนี่ยถ้าเราอัพอันนี้เป็นมาสเตอร์ปึ้มเราไปใส่ที่อื่นได้ปะก็ไม่ได้นี่นะนี่ก็ไม่มีประโยชน์อะสิอันนี้เราไม่ได้ใช้นะไม่ใช้ก็ออกไปเปลืองพอยต์ไม่ใช่หรอกเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเอามาอัปเกรดพวกนี้ดูจะเป็นประโยชน์โพดผลมากกว่านะ Look. Up ahead. ดูนั่นดิ Martha, มาธา are you hurt? ชอบบาดเจ็บตรงไหนนะ Don't worry about me. ไม่ต้องห่วง It's ข้า there at the Abbey who needs you. พวกที่อยู่ที่แอบบี้ You have to ต้องการ do เจ้า something. เจ้าต้องทำอะไร Tell สัก us อย่างนึ what งนะ happened. บอกเราทีว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเหรอ Damn Black Shields, that's พวก what แบ็กชิล happened. ดิจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ Black Shields. พวกแบ็กชิลเหรอ The bastards caught wind. The abbot and I were helping bearers. They were going to hang us both. มาธาช่วยแบเรอร์ไว้นะครับ From their beds. พวกนั้นเลยมาจัดการนะ Souls turned on the Imperials. Distracted them long enough for me to get away. Then they may still be alive. Martha, พวกนั้นอาจจะยังมีชีวิต do อ you ยู่ think you can make it back to the inn? เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถกลับโรงแร Cole ม is เองได้ there ไหม with the other curse breakers. โคลอยู่ที่นั่น I think so. ข้าคิดว่าข้ากลับได้นะ ขอบใจมากเจ้าคลายฟ์
ผมยาวขึ้นเหรอวะคล้าย Black shields. พวก Black Shield Is this some sort of twisted joke? พวกเวน There's นี่แม่ only ever been one order of shields in Rosaria, and they fought to defend all her citizens. หน้าที่เดียวของพวกชิลคือปกป้องประชาชนไม่ใช่เหรอวะวิ่งมาไม่ใช่อะไรวิ่งมาเก็บของไม่ใช่วิ่งผิดทางนะวิ่งมาเก็บของล้วนๆโอ้สอยมันลงมาสอยมันลงมาหมดแหมแดดเป็นล็อกแมนเลยโอ้โหนะเอาเรื่องโหดจัดเลยอะรู้งี้ใช้ตั้งนานแล้วรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้คนตายเกลื่อนเลยครับ Are we too late? พวกเรามาช้าไปแล้ว There might still be someone inside. หวังว่าข้างในจะยังมีคนอยู่นะโดนคำสาปด้วยครับเป็นหินหมดเลยนะเป็นหินหรือเป็นฝุ่นไม่แน่ใจ No. ไม่นะ Damn it. อยู่เว้ยเลย I thought you lot were all spent. พวกข้าคิดแล้วว่าจะเอาตรงมา Murderers. ไอ้พวกฆาตกร They drove the bearers to this. Wait. These two aren't turned. เดี๋ยวก่อนนะ That bitch of an innkeeper must have sent them. พวกที่โรงแรม Colluding ส่ง with มัน the มา enemies แน่ of เล the ย Empire is a serious offence. And for their crimes shall they be punished. Such is the law. To dwell in darkness that we may purge the night and welcome lasting ไม่ dawn. สนใจกฎหมายอะไรทั้งนั้นนะครับ On these our swords we จะจัด swear. การให้ได้ขอสาบาน Dare you speak those มึง words? บนหาเลยพวกมึง Have you no honor? ไอ้พวกไม่มีเกียรติไลฟ์ This won't take long. จะจบมันภายในไม่นานนี่แหละโอ้โหกระจุกโคตรโหดทีเดียวอะเอาเรื่องจัดเลยเวลอัพสิครับแม่งพุ่งทีเดียวอะโดนที4-5 ตัวพวกนั้นน่าจะหมดแล้วนะ I think so. ข้าก็คิดว่างั้นแหละมันคืออะไรข้างล่าง I didn't see the abbot. ข้าไม่เห็นแอร์บอลเลย Alive. หวังว่าหมอนั่นยังมีชีวิตอยู่นะเรียบร้อย Found her. The abbot. นั่นแอปบอท The bearers died protecting him, ฟูลแบเรอร์ตายเพราะปกป้องเขาอะ calling upon what little magic they had left in their bodies. โดนเวทมนต์พวกนั้นไปทำให้สูญเสียร่างกายไปเลย He's breathing. ไลฟ์
คนนี้ยังหายใจอยู่ We're friends of Martha. เพื่อน We're here to help. เราคือเพื่อนของมาตาเรามาช่วยพวกเจ้า Are the Imperials dead? พวก Imperial ตายไหม ตายสิ Every last one. ตายหมดเลย If only that were true. The Black พวก Shield Black Shield จะกลับมา will return. The Cullings will continue. เจอ Calling เสียงเงินมันต่อไป Rosaria will โรซาเลียไม่ปลอดภัยแล้ว unless we save her. พวกเราไม่สามารถ Tell ช่วยเขาได้ บอกมาถ้า to beg his aid. And tell her this wasn't her fault. คำสาบานกระซิบบอกเธอว่า ไม่ใช่ความผิดของเธอ ไม่ใช่ความผิดของนางกล้าจะบอกให้ซิดเจ้าอยู่ไหน In here. ข้างในนี่แหละ Found a survivor. เราเจอคนรอดชีวิต Clive, คลายฟ์ไม่รอดแล้ว he's gone. เขาไปแล้ว ตุยเย่ We've laid the abbot to rest, but the bearers. เราฝังเลสเราฝังแอบบอทไว้เรียบร้อยแล้ว They didn't แต่ need พวก to แบ die เรอร์ like this. พวกเราไม่ต้องการให้เกิดแบบนี้ขึ้นเลย No, they didn't. ใช่ It was their choice. They knew แต่มัน the ไม่มี fate ทาง that เลือก awaited them. Chose to meet it on their terms, fighting for those who fought for them. Martha said they rose from their beds, threw themselves at the Imperials so she and the abbot could escape. I've gathered the bearers' remains. We should consign them to the tide. There's a drawbridge not far from here. Radix Jump. The currents there are swift. If the abbot were still with us, he'd have taken the dust there himself and performed the casting. I'll get someone to... I'll do it. เดี๋ยวข้าจะทำเอง Of course. ใช่แล้ว Cole and I will remain here and see to the Imperials. ไปจัดการต่อนะครับ สิ่งที่แอบบอทต้องการจะทำ มันทำไมมันวิ่งข้ามแม่น้ำไม่ได้วะมันว่ายน้ำไม่เป็นหรือไง วิ่งลัดเลาะไปครับ เฮ้ย ศัตรูที่คุ้นตาว่ะ แรงค์4อ๋อหาเงินได้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับล่ามอนสเตอร์นะ เจอพวกครีเชอร์ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เร็ว แล้วก็เก่งกว่าปกติอะ Do you think it's spotted us, Torgal? What am I saying? Of course it has. It's a floating เก่ง eyeball. ซะด้วย โอ้เชี่ยตายเลย เกินไป เฮ้ย พ
พูดเป็นเล่นไป Staying where we are for now, I reckon. สู้ไม่ไหวจริงเหรอ They called themselves our country. sharp! เอาใหม่นะเอาใหม่ลองดูอีกทีโคตรเซอร์ไพรส์เลยไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนั้นมันเก่งหรือกูกากวะมันแค่แรงซีเองนะ Thank you, Founder. โอ้โหแม่งบินรอเลยอะบินรอแบบ FPS ตกด้วยเอาซะอัดซะแพรี่อัดดิเอาดิ Nice try. โดนใส่ทุกอย่างที่มีจ้า26,000ยิงตายเลยรอบนี้ตายแล้วโดนดูมอีกแล้วตายอีกแล้วหนีไม่ทันขออีกรอบดูแล้วว่าเราพุ่งไม่ได้เราต้องวิ่งหนีอย่างเดียว They've killed my parent. And they called themselves our countrymen. Thank you, Founder. ต้องแก้แค้นเราต้องจัดการมันให้ได้มาอีกสักทีมีเท่าไหร่ใส่หมดโดนดูอีกแล้วพุ่งเร็วไปติดแล้ว21,000มาอีกแล้วโอ้ยนึกว่าไม่ทันโอ้หลบกระตุกเรียบร้อยสวยงามโดนอีกแล้ว
สวยหายอีกแล้วหายตัวเก่งจังเว้ยหายตัวอีกแล้วโอ้โหโดนก็ได้ตายกระหน่ำหมดแม็กหมดออฟตายก็ได้ตายสิโอ้ได้เงินบานเลยอะนี่แหละเป็นแรงจูงใจของเรา You didn't see that coming. เพิ่มเลือดก่อนเอาชัวร์ That must be the bridge. ต้องเป็นสะพานที่ว่าแน่เลยเนี่ยหิวน้ำ So shall the waters cleanse thee of thy burden, and bear it out to sea. And now they are truly free. ตอนนี้พวกนั้นได้เป็นอิสระอย่างแท้จริงแล้ว What of the Imperials? ข่าวว่างั้นแหละ A pyre was หรือพวกอิมพีเรียลล่ะ It's more than they deserve. We should go back. เราควรกลับ Cole ได้ is แล้ว worried about Martha. โคเป็นห่วงเกี่ยวกับมาตาวิ่งมาแค่ไหนหรอแล้วก็ให้วิ่งกลับวาร์ปดีครับรออะไรล่ะวาร์ปได้ก็วาร์ปไม่ได้ก็ไม่ต้องวาร์ป I'll stay where we are for now, I reckon. มาตารอดแล้วนะครับเนื้อตัวสะอาดชุดไม่เปลี่ยน No one survived then. ไม่มีใครรอดเลยใช่ไหม I'm sorry. ข้าเสียใจนะ Before he passed, แต่ก่อนที่พวกเขาจะไป one of them bade me tell you not to blame. หนึ่งในนั้นบอกว่าให้ข้าบอกเจ้าว่าไม่ต้องโทษตัวเอง Doesn't mean I won't. Doesn't mean their blood's not on my hands. Cole said you cast their remains. That was good of you. But it should have been me. This was all my fault. มันควรจะเป็นข้ามันเป็นความผิดของข้า You couldn't have known. But I did. เจ้าไม่ควรคิดแบบนั้นนะ And I turned a deaf ear to the war. แต่ข้าคิด Like the fool I am. ถ้าเป็นข้าที่ตายไป Rumors started moons ago of black-clad devils descending on villages in the dead of night to slit the throats of sleeping bearers. But I assumed it was all just nonsense concocted by the Empire. Nothing but a ghost story meant to make folk think twice about lending a hand to a fugitive bearer. And in ordinary times, you would have been right. What these black shields are doing is unthinkable. Which begs the question, why do it at all? My mother obviously has a hand in this. I cannot make sense of her actions. แม่น่าจะเป็นแม่ข้าน่าจะเป็นคน Picking สั่ง what การ goes on in แต่มัน that ไม่ make woman's sense เลย head ที่ is a เธอ job ทำ for อย่างนั้น someone with more time on their hands. Right now, I need swords and men to wield them, preferably big ones. If those อยากจะแก้แค้น Imperials เต็ม think อกค they รับ can come in here again and threaten my people, they're in for a rude awakening. โค Oh, ตรแค้น before I forget, a Stolas from Otto landed just before you arrived. He asked me to tell you that Gav has returned. Then we must as well. Will you be all right here, Martha? We can stay longer if you wish. No need. I'll be ready should the Imperials come calling. Though I wouldn't turn my nose up
if you were to lend me a pair of them strapping young curse breakers. เตรียมพร้อมสู้เต็มที่ครับมาตากลับไปให้ไฮเวย์นะครับและแน่นอนเควสโผล่เควสโผล่เราก็ต้องทำเควสเคลียร์เควสให้จบ Try not to move. Don't make your moves. เฮ้ย ได้ขี่โชโกโบแล้วแน่เลย You handy with that sword of yours? Course you are. Bet you're a bloody marvel with the thing. Now, question is, are you willing to use it or not? 'Cause a flock of noble chocobos are in need of help. Chocobos. โชโกโบนั่นเหรอ You heard me right. จะได้ยิน Wild ถูกแล้ว birds? เจ้านกอะ The big ones? ตัวใหญ่ๆสักตัว And not just any chocobos at that. ไม่ใช่โชโกโบที่ไหนก็ได้นะ Her flock are the bravest birds you ever did see. They protect travellers round these parts from bandits and the like. มันปกป้องนักท่องเที่ยวจากพวกโจรแถวเนี้ย Fighting bandits. It's true. โชโกโบสู้พวกโจรน่ะเหรอ They saved me from a Shut gang up. of footpads only yesterday. Nasty lot they were too. And now they're back, looking to settle the score. Oh, go on then. Don't just stand there. Go and help them. โมยืนอยู่ทำไมน้องรีบไปช่วยพวกนั้นเร็ว All right. There's a good lad. Where can I find these chocobos? แล้วข้าหาโชโกโบ Cut ได้จาก across ไหน the อะ way over yonder. The rotten ข้ามสะพาน scoundrels กัน were ไป driving the poor things towards the old dock. It's a dead end, that is. You save Whiteheart and her flock, you hear me? There ain't a pluckier bird in all the world. She's a hero to us locals. And don't worry, you'll know her when you see her right enough. เจ้าจะรู้เองถ้า I'm เจ้าเห็น sure หน้า I will. And good luck to you. And Đừng give có lú those vậy. no good Mai cho bastards chắc a để ta đủ hiding nữa. from me. รอแป๊บหนึ่งนะ มาไปทำเควสตามล่าพวกไล่ล่าโชโกโบนะครับ Whiteheart. That's quite a name for a Whiteheart. chocobo. นั่นมันชื่อโชโกโบนั่นแหละนะน่าจะวิ่งมาผิดทางนะ เจอขนนกอะเจอขนโชโกโบ A white feather. ขนสีขาว I thought Ambrosia was one of a kind. ฝากคิดว่าต้องเป็นหนึ่งในพวกนั้นแน่ Speaking of brave birds. ๆ Looks กับ like เบร they ฟ went เบิร์ด that นะ way. ดูเหมือนจะไปทางนั้นนะอยากหัวจัดให้ตายเลยครับชุดเดียวเป็นไงบ้าพลังไหมโอ้มีคนตาย
These chocobos aren't going down without a fight. นั่นไงเจอแล้วปกป้องพวกอยู่ We got you cornered, Feathers. เจ้าจนมุมแล้ว Think ไอ้ห you นู seen the last of us, did you? You've been bad for business. But I reckon someone will pay good coin to mount จอทำพวกเรา your แย่ head on their น่าจะมีคน wall. ยอมจ่าย They won't. สำหรับนกอย่างนี้ And why's that, eh? Because she's something of a hero in these parts. You hurt her, and I hurt you. เจ้าทำร้ายนาง So, กล้าจะจัดการเจ้า or better still, how about we hurt you both? อยู่เวรเลยน่าจะดีกว่าถ้าจัดการเขาทั้งสองคน warn you. ก็ดีข้าจะได้ไม่ต้องเตือนเจ้า Too slow. ให้หมดทีเดียวก๊อกก่อยมากมาใหม่แล้วเหรอ Nice try. จัดไป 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 ล้มแล้ว ล้มแล้ว ยืนบวกเลย ยืนบวกเลย พุ่งเข้าใส่ดิครับพุ่งเข้าใส่20,000เงินเขาให้เรียบร้อยโอ้โอ้ตายซะโอ้โหพอมีสกิล3 ตัวแล้วนี่โคตรต่อเนื่องอ่ะ You're safe now. จะปลอดภัยแล้วตอนนี้ White Heart, I presume. จะไว้เฮิร์ตสินะกาเดา Do you know her, boy? โจโก้เจ้ารู้จักนางเหรอ That scar. นั่นแผลเป็นนี่นะ Couldn't be. เป็นไปไม่ได้อ้อโอ้โห เจ้าเอมโบรเซียเหรอเนี่ย18 ปีแล้วอ่ะยังมีชีวิตอยู่อีก It's you. เป็นเจ้าจริงๆด้วย You survived. เจ้ารอดเหรอเนี่ยโอ้รอคอยมา18 ปีนะครับ And you found yourself a flock. Oi! Is it over? เฮ้มันจบหรือยังอ่ะ I thought I'd come and see how you were getting on. Oh, you sorted the bastards then. เจ้าเห็นไอ้พวกเวรนั้นไหม Would. ข้ารู้ว่าเจ้าจัดการได้ And the whole flock made it through unscathed. Thankfully, they did. And not only that. อ๋อในที่สุด โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ เป็นแอมโบรเซียนี่เองโจโกโบที่เราเลี้ยงไว้ Well, I'll be. I never stopped to think our hero here might once have been someone's. โอ้ข้าว่าแล้วข้าไม่เคยหยุดคิดเลยนะว่าฮีโร่ของเราอ่ะ
ครั้งหนึ่งอาจจะเคยมี Hound. เจ้าของอยู่ I dare say she'd suit a fine fellow like yourself. Reckon our feathered friend must have learned a thing or two from her master. Kind-hearted warrior that you are. มีหน้าถึงกล้าหาญนัก Bird like her would have cost a princely sum. You born a lord or something? เจ้าเป็นหลอดหรืออะไรหรือเปล่า Oh no, sorry. โอ้โทษที I โทษที didn't mean to pry. Don't matter who you are. ไม่สำคัญหรอกว่าเจ้าเป็นใคร Right by me. แต่เจ้าทำถูกแล้ว แต่เจ้าเป็นคนดีสำหรับข้านะ What is it, girl? ว่าไงสาวน้อย She wants her master back, I reckon. นางอยากกลับไปอยู่กับเจ้าของแล้วมั้งข้าเดา Told you. And it seems her pals agree. Is that it? งั้นเหรอ You want to come with me? เจ้าอยากจะมากับข้างั้นเหรอ Well, bugger me if this ain't a heartwarming sight. The lads down the stables will be hearing about this tonight. Oh, stay right where you are. ง่าเอาอ่านมาใส่เรียบร้อย พร้อมขี่โอ้โหมีที่ปิดตาด้วย จะได้ไม่เห็นแผลเป็นโคตรเท่อ้าวน้องอีก2 ตัวก็ได้ด้วย Cut an handsome figure, eh? She does indeed. How much do I owe you? Few scraps of leather's the very least I owe old Whiteheart. Oh, I'll be sad to see her go, of course. But she's earned her right to happiness and more besides. ไม่คิดตังค์นะครับ Don't worry, we'll get along just fine without her. แค่ทำให้ You hear that, Whiteheart? นางสุขสบายก็พอ มีความสุขก็พอ Time off. You have fun traveling with your master now. เจ้าคงมีความสุขนะถ้าได้ทอง ถ้าได้ไปผจญภัยกับเจ้าของอ่ะ You seem awful familiar now I get a proper look at you. That's it. When those chocobos swarmed my cart on the road, didn't you? No. No, that can't be right. That fellow was a bearer. Must have been my double. Oh, must have been, eh? Oh, that'll be the excitement getting to me. Silly sod that I am. Pay me no mind. Anyhow, best be on my way. Good luck to the both of you. โชคดีนะเจ้าทั้งคู่อะ You take care of your flock for now. I'll call you when I need you. เจ้าอยู่กับฝูงเจ้าไปก่อนนะข้าจะเรียกเจ้าถ้าข้าต้องการความช่วยเหลือ แล้วเราจะเรียกยังไงอ่ะ มันจะต้องสอนแล้วแน่ๆเลย กด R3 นะครับ Let's go. ได้ถ้วยด้วย เอาเรื่องว่ะโคตรเท่ทุกคน ดูดิ วิ่งไม่มีเหนื่อยอะลงน้ำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อน Be safe. เจอก็ต้องสู้อ่ะมาไม่งั้นมันเสียเชิงชายนะ Nice try.
เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหโดนจนได้ลวงขา แล้วกูได้อะไรทำเงี้ยกูได้อะไรไม่ได้อะไรเลยกับไฮเวย์นะครับ Where's Gav? อ้าวแล้วตอนนี้กราฟอยู่ไหนเลยเนี่ย I hear there's trouble in But none of the curse breakers have returned. ตาบอดไปเรียบร้อย I've missed that scowl. Where's my report? รายงานข้าอยู่ไหนเนี่ย What, no kind อะไร words วะ for old pal Gav? นี่ลืมกราฟคนเก่าไปแล้วเหรอ You're fishing in the wrong barrel. Now sit down, you fool. นั่งไหนละไอ้โง่ So, you remember how quick the Empire was to occupy the Dominion after the fall of Drake's head? And how pissed off all the other nations were that they didn't think to do it first? Half a century of independence gone at the whim of a madman. So much for their bloody treaty. Clearly, the promise of unblighted land and the world's supply of crystals was too much for his radiance to resist. And now the Republic's finally decided to follow suit, using liberation as an excuse to declare war on Sambrek. Lined up right outside the Dominion's gates as we speak, looking to starve the Imperials into submission. And now all eyes are on the Strait of Author. Well, the two nations beat their shields. The rest sharpen their daggers, ready to set upon the war-weary victor. They'll never see us coming. It's time we moved on the mother crystals. ได้เวลาเคลื่อนไหวนะครับ น่าจะเป็นเรื่องจริงนะน่าจะเป็นจริงนะที่ Four คล้าย mother ผมเผ่า crystals ยาวกว่า remain เดิม in Storm and Ash. Drake's breath near Ironhome. Drake's fang in Dhalmekia. Drake's spine in Waloed. And Drake's tail here in the Crystalline Dominion. With the bulk of the Republican army marching to Twinside, Drake's fang will be left exposed. That is exactly the move Kupka would anticipate. And if there is anything these past 5 years have taught us, is that he loves his traps. There is one place, however, where nobody will be expecting us to go. Drake's breath. There's a shitload of sea between us and it, and I've never been much of a swimmer. I have an acquaintance in Port Isolde who may be able to help. Who's that then? My uncle, ลุงใกล้ Baron Rossfield. Brian Rodfield Lord Byron Rosfield of the Seven High Houses, the trade magnate with holdings in over 100 cities. ช่วยให้ข้ามน้ำข้ามทะเลได้นะครับ Rosfield. And you're a Rosfield, of course. เจ้าก็เป็น Rodfield นี่ My นะ uncle's name gave him his start in the world, but it was his acumen which earned him his fortune, along with a handsome fleet of ships. Well, it's settled then. ไม่รู้ร้อนรู้หนาว What are we waiting for, eh? Huh? แล้วเรารออะไรกันอีกแล้วจะไปที่ Drake Break กันนะครับ ไปในที่ที่คาดไม่ถึงนะ
มีหันบอร์ดแล้วนะ เปิดฟีเจอร์เพิ่มแล้วนะครับ What are we waiting for indeed?ไงต่อ อะไรไม่รู้เพียบไปหมด มีเควสด้วยในสุดเลยถ้างั้นก่อนปิดคลิปเราไปทำเควสหน่อยแล้วกัน ก่อนที่จะดำเนินเรื่องต่อไง Think it's alright to touch him? มันเหมือนบ้านจ Did ริง you ๆ come through the forge today? It smells like And you say Sid built this place? ผิดทางพ่อคุณ Not really built ก็ what's ตั้ง been หน้าตั้ง lying ตา around วิ่งใหญ่เลยนะ for years. Won't be long now, Martel. Sid, I was hoping to speak to you. Is everything all right? ทุกอย่างโอเคหรือเปล่า Yeah, it's just, well, as you know, we've been trying to grow fruit down here. เจะขอรู้ว่าเราพยายามให้ Something of the old hideaway still ผล lives ไม้มัน on. โตที่เนี่ย Martel's ยังไม่ pride สำเร็จ in อีกนะ George. It was a sapling when she rescued it from the rubble, but look at it now. All our hard work's finally paying off. I took it on, you see, after she died, and now the fruit's finally ready to eat. And not only is it ready, it's actually tasty. Sweet as you like, in fact. She bred the bitter right out of it. Impressive. And welcome news to more than a few, I'd say. I thought this first harvest could go to the curse breakers, on account of all they do for the hideaway. You couldn't take them some, could you? Seems better them coming from you. It'll be nice being the bearer of good news for a change. Oh, thank you. She always had a soft spot for that lot, see? And once they've had their share, I'll see to it that everyone else gets some. Here you go. Martel apples, they're called, in honor of her memory. You hear that, Martel? Today's finally the day. แต่ยามมาหลักปีแล้วนะ 5 ปีที่แล้วก็มีคนทำคือมึงให้ท่านผู้นำมาไล่ส่งแอปเปิลอย่างเงี้ยเหรอ มาเป็นถึงเหมือนแบบเป็นหัวหน้า ใช้กูส่งแอปเปิลไม่ให้เกียรติตำแหน่งกูเลยอะ that room's as ragged as. ม
You two look like you could use something to eat. Here, courtesy of Martel. Martel. Now, where have I heard that name before? หน้าตา Aren't you the girl from the Furrows? ใช่สองพี่น้องที่เราเคยช่วยไว้หรือเปล่านะ She was. An odd sort, that one. Loved plants more than people. Aye, and brave as a bane เนี่ย man. เพราะมันมีแผลเป็น Remember when she ran back into the ที่หน้า hideaway to ด้วยนะ collect them trees when Titan attacked? Wait, These aren't those apples, are they? Well, I'll be. She'd have been proud, and rightly so. Thank you, Sid. Others weren't so lucky, though. A gift from the backyard. For your service. โอ้โห มาเป็นตะกร้า Please take me back. I haven't seen a hideaway apple since. Old Sid was the only one who could stomach the things. He'd nab them right from the branch, make Martel livid. Not that anyone could stay mad at the man for long. That sounds like the Sid I knew, all right. Planning on keeping that lot to yourselves, were you? หรือว่าทุกคนก็รู้ว่าจริงๆเขาไม่ใช่ซิดนะ แต่มันกลายเป็นชื่อตำแหน่งไปซะแล้ว I'm glad to see someone carried on what she started. Can't have been easy, not in the Deadlands. Reckon she'd be happy knowing all her hard work didn't go to waste. Clive, tell the lad down in the backyard to run some over for me, will you? Not so much as a thank you. Well, I've got some manners at least. Thanks, Sid. You can leave the basket with me. I'll see that the others get their share. Oh, and give our compliments to the gardener, won't you? That was the last of the apples. I should head to the backyard and pass along everyone's. โอ้โหพอคุณให้วิ่งกลับไปอีก I hear there's trouble.คือถ้าวิ่งถูกทางมันก็ไม่ไกลอ่ะเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึง It's not the The Cursebreakers send their thanks. And their compliments. They were clearly very fond of Martel. They remembered her. After all these years. I suppose she was very kind. Even to a tongue-tied lummox like me. You were one of the good ones, Martel. Why did you have to die? She put everything into her work. She wasn't going to rest until we had fruit sweet enough to enjoy. And now we do. When she died, I named a sapling after her. And now it's a full-grown tree. Martel lives on through the fruit it bears. And through you. Her dream would have died with her, had you not kept it alive. That's something to be proud of. I didn't do anything really, but thank you. You're kinder to me than I deserve. By the way, Otto's expecting some of your crop. And I wouldn't mind some of it either, if that's not too much to ask. Of course not. I'll see that you're both well provided for. ก็ดีใจนะครับ มีคนสำคัญเห็นค่า Isn't that wonderful? I'd say it's about time we planted you some siblings, don't you think? ดีใจกับสิ่งที่พยายามมานะครับ พยายามต่อจากคนเก่าด้วย อ๋อเป็นของตกแต่งห้องนะ
โอเคถ้างั้นพาร์ทนี้ไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พาร์ทหน้าพาร์ท11แบ่งเป็น2คลิปนะครับจุด1กับจุด2เพราะว่าอัดไว้แป๊บเดียวแต่ขี้เกียจเอามาตัดต่อรวมกันสำหรับพาร์ทนี้ไว้เท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากนะครับฝากกด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์เพจ Facebook ชื่อเดียวกับ YouTube เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย